amigo, may buntag migo, amigo, mao na ni padung ng bagyo migo, amigo. Mga lubi migo, hadlok na matumba migo. Pero kare dia luyo sa mong bahay migo, akong ipapulungan migo na migo. Para migo. Kalibutan, kilom-kilom na migo. Akong ipulungan migo. Basi masuko tong tagiyaning lubi migo, pero pasensya na lang yun, kay dool naman yun sa kumbahay ko, pagkatumbaan eh. Ari mo sa kumbahay, simbak ko lang. Kay katong Yolanda, nagdara ba ito gabas og sinso. Gabas og kanang bakho. Kay og dili maputol, lukaton. Mato Yolanda mi ko nya kay ang giagian ko no Yolanda mo pug giagias bagyo. Mo ni among kahadlukan mi ko mo nang andam-andam ani pamulong ani mga kahoy-kahoy mi ko. Sige, thank you for watching. Bye-bye.